Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws tus hmo thiab tshua. Hnub no kuv PJVAJ yuav los piav ib txoj uas sab sij huam rau peb tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm tam sim no thiab. Txoj sab sij huam ntawm no yog ib txoj sab sij huam uas yuav hais txog ib tug kheb sib tog nrog ib tug nab daj loj heev. Tus kheb ntawm no qhov nws loj yog luaj nkaus li ib lub thoob dub uas nej puag tsis tag ntawd. Ho hais txog ntawm tus nab no, qhov loj los yog qhov uas nws rog ntawd ntev los yog dav li ib tsob ntoo uas ob puag tsis tag. Lub sij hawm uas thaum tus nab no tau mus haus dej los yog hais tias tau mus da dej nyob rau ntawm ib lub pas hawv twm, thaum tus nab no tab tom laub hluas pais rau hauv lub pas hawv twm ntawd, tus nab kuj tsis paub hais tias lub pas ntawd muaj ib tug kheb uas loj tshaj plaws nyob rau lub pas dej ntawd. Yog li lub sij hawm thaum tus nab tau pais txog ntua rau hauv lub plawv pas lawm, tus kheb kuj tau pom hais tias muaj ib tug tsiaj los rau hauv tus kheb ntawd lub pas. Tus kheb kuj tos tsis nyoos yuav mus muab tus tsiaj uas los hauv nws lub pas ntawd tom los yog hais tias yuav muab ntiab kom tawm hauv nws lub pas mus. Yog li ntawd tus kheb los yog tus cov laus kheb thiaj li tau ua luam dej tim ib phab ntug pas hawv twm tim no nkag mus rau tom tus nab. Yog li ntawd thaum tus kheb mus txog rau tom tus nab, tus kheb tau pais xa tib kaug rau tus nab vog kwv tw. Yog li ntawd tus nab thiaj li ceeb, tus nab thiaj li tau siv nws lub dag lub zog, lawv hu ua hais tias lub dag lub zog ntswj cev. Yog li ntawd nws thiaj li tau ntswj nws lub cev los muab tus cov laus kheb ntawd zawm kiag rau hauv nws lub plab. Yog li thaum tus cov laus kheb ntawm no tau raug tus nab muab zawm kiag lawm, tus cov laus kheb ntawm no thiaj tau siv nws lub zog ntswj, ntswj pem lees rau hauv rau saud ua rau muab tus nab ntawd ntswj kiv ceev cuag li ib lub mus tau khiav 80 kis lus mev tau xuab moos, ua rau tus nab ntawm no kuj tau diam taub hau kawg nkaus thiab. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no yog ib lub sij hawm uas dub diam tshaj plaws. Tus nab thiaj li tau siv tus nab lub txuj ci tom thiab. Yog li ntawd tus nab thiaj li tib kaug rau tus cov laus kheb ntawd sab tes xis, tiam sis zoo li tus cov laus kheb ntawm no muaj ib co tawv tuaj heev uas tus nab ntawm no yeej tom tsis tshab kiag li. Yog li lub sij hawm tam sim no tus cov laus kheb kuj tau siv nws lub zog tom ib zaug ntxiv rau ntawm tus nab vog duav, ua rau tus nab mob ib zaj, tus nab thiaj li tau qw ib suab hais tias ub. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim ntawd tus nab kuj tau chim kawg nkaus, tus nab thiaj li siv tus nab lub txuj ci zawm kom muaj zog tshaj qub ua rau tus cov laus kheb quav tawm me me, tiam sis tus cov laus kheb yeej tsis nyoo swb kiag li. Tus laus kheb thiaj li siv kiag nws lub txuj ci yoj pem yoj nrad los ntawm nws tus kwv tw, muab tus nab thiab nws ua luam dej mus deb li 10 kis lus los yog hais tias 2 mev pem toj. Yog li ntawd tus nab thiaj li tau ua li cas los tsis dim, tus nab thiaj li tau chim, tus nab thiaj li siv tus nab lub txuj ci nqos. Yog li ntawd nab thiaj li siv nab lub txuj ci nqos tus cov laus kheb ntawd vog kwv tw zuj zus tuaj rau pem tus cov laus kheb ob sab kawm tawm. Yog li ntawd tus kheb paub hais tias yog xab thas nab kas ntsoov li no, cia rau tus nab nqos me ntsis ntxiv ntshe yuav ua rau nws sab kawm tawm raug nqos lawm thiab ntshe yuav tsis muaj kawm tawm ua luam dej, ntshe yuav tog tsis yeej tus nab daj loj ntawm no. Tus cov laus kheb thiaj li siv nws lub txuj ci, lawv hu ua hais tias txuj ci xob pab qav kawm los yog hais tias txuj ci koob tsaug. Yog li ntawd tus kheb thiaj li tau ntsub ua rau nws muaj ib co pos raws nws tus kwj xa laj ntawm nws lub nrab qaum mus ti nkaus nram tus kwv tw. Nws cov pos ntawm no thaum twg yog nws ntsub lawm, tus cov laus kheb ntawm no tus cov laus kheb txwj cov laus kheb laus, nws yuav muaj cov pos no thaum nws ntsub cov pos ntawm no yuav, lawv hu ua hais tias yuav muaj kuab thiab yuav nkaug cuag li koob xav tshuaj. Thaum nws ntsub kiag lawm kuj nkaug tus nab lub qa mus rau tus nab lub qhov ncauj, tus nab thiaj li tau rov qab quaj ib suab hais tias o. Yog li ntawd tus nab thiaj li thau thim plaws nws lub qhov ncauj thiaj li tsis nqos tus cov luam kheb no, tiam sis tus nab kuj tsis tau nyoo swb yooj yim kiag li thiab. Tus nab thiaj li siv lub txuj ci los ze tus cov luam kheb no lub qhov ncauj los yog lub taub hau lawm thiab. Tus nab thiab tus cov luam kheb thiaj li tau rho qhov ncauj sib tog, sib tog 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 tog, tog mus tog los ua rau ob tug ntawd ib tug los muaj ib tug kaus ntse ziag thiab xwb. Tus nab tus kaus, muab hais los tus kaus uas ntse tshaj plaws ces ntse cuag ib rab riam hov ntse ntse, ho tus cov luam kheb tus kaus hniav ces ntse cuag li ib lub mos txwv. Yog li ntawd thaum nkawd sib tog, nkawd rho nkawd ob tug kaus ntawm no coj los sib khawb, khawb mus khawb los ua rau tus cov luam kheb ntawm no nws lub qhov ncauj ntev zog, nws thiaj li khawb mus raug tus nab ntawm no lub qhov muag phab laug dig lawm. Ho tus nab ntawm no nws lub taub hau pob taub los yog lub qhov ncauj luv, tiam sis nws tus kaus ntev heev, nws thiaj li muab nws tus kaus khawb raug tus kheb ntawm lub pob ntseg ntuag lawm ob dos. Yog li ntawd nkawd thiaj sib tog ntshav liab vog thoob plaws lub pas hawv twm ntawd. Thaum xub lub pas hawv twm ces lub pas hawv twm uas nrov xim daj thiab xim dub uas yog xim quav nyuj thiab quav twm, tiam sis tam sim no lub pas ntawd rais mus ua ib lub pas nrov mus duaib, nkawd cov ntshav liab plwb ploog daj rhwb rhuv liab vwj vog thoob plaws lub pas hawv twm ntawd lawm. Yog li lub sij hawm tam sim no tus nab paub hais tias yog tog hauv hav dej ntshe tus nab yuav tsis yeej, vim rau qhov tus nab ntawd yog ib tug nab nraub nqhuab thiab nyob hauv hav dej los nyob tsis ntev, nyob ntev yuav tuag vim rau qhov ua pa tsis tau hauv hav dej. Ho tus cua luam kheb mas yog ib tug cua luam kheb ib txwm nyob hav dej, txawm tias yuav nyob ntev 19 hnub los yeej tsis tuag. Yog li ntawd tus nab thiaj li tau siv tus nab lub txuj ci uas ntswj mus rau saum nraub nqhuab thiaj li muab tus cua luam kheb pus mus rau saum nraub nqhuab lawm. Yog li ntawd thaum pais txog saum nraub nqhuab nkawd thiaj mus sib tog ib co uas muaj ceem tshaj plaws. Xws li lub sij hawm tam sim no yawg nab tau piam rau qhov hais tias nyob rau saum nraub nqhuab tus nab muaj lub dag lub zog thiab zoo nkaus tus nab pom kev tseeb zog. Yog li ntawd tus nab thiaj li tau muab tus kheb ntawd pus mus rau saum ib tsob ntoo. Tus nab vog ko tw muab tus cua luam kheb ntawm no zawm, ho tus nab vog duav ti nkaus vog taub hau uas muaj hwv huaj ntawd thiaj tau ris ib tsob ntoo vaj khaum nce mus puag saum ntoo. Thaum tus nab pais txog ntua saum no, tus nab tso plhuav tus cua luam kheb, tiam sis tus luam kheb tseem tom rawv tus nab duav tsis tso. Yog li ntawd ua mus ua los tus nab thiaj ua ib siab tso plhuav ntoo ua rau tus kheb thiab tus nab ob leeg poob. Thaum nkawd poob los txog ntua hauv av no, hmoov tsis zoo, muaj ib lub pob zeb loj kawg nkaus nyob rau hauv no. Yog li ntawd thaum poob los tus kheb hmoov tsis zoo, tus kheb lub taub hau thiaj los tswm lub pob zeb ntawd, tus kheb thiaj tau tuag. Tiam sis hmoov tsis muaj, tus nab vog duav kuj tau los tswm thiab ua rau txawm tus nab tsis tuag los zoo li tus nab ntawd sas duav lawm. Yog li ntawd txoj dab neeg ntawm no thiaj li piav los xaus li no xwb. Es muab hais los ces zoo li tus nab yeej lawm, tiam sis txawm hais tias zoo li cas los xij, txoj kev sib tog zaum no yog ib txoj kev sib tog uas muaj kuab tshaj plaws, tus thaij yog PJVAJ. Yog li ntawd zoo siab tshaj plaws peb tau los sib ntsib nyob rau zaj dab neeg kheb thiab nab daj sib tog. Ua tsaug ntau.